Lungler sac sakhan an lak kum khat a tlin ni ah Aung Aung nih a hmuhtonmi kong kan van chim lai. Mah hi kan relmi hi ca a rel kho lomi hna caah an theih khawh ve nak ding ah kan tuahmi a si. 2021 September ni 10 i Lungler sakhan an laknak kong. Zan ah Lungler khuami zong an umnak kan zoh i an him cang ko lai tiin ka ruah. Kan i kah tikah khuami zohkhenhtu ding zong timhcia an si. Kan i kah lio ah mah duh in tlikzam lo ding zong bia kan cah ta hna. CNA in kan hawi a ka zultu Ramte le ka naupa tiin sakhan hmaitonh inn ahcun kan it. Mei a muih tuk caah sac pawl an lung a hring tuk sual lai tiah Lungler rungvengtu phu kan information Pu Van Dawt Tling cu sac sakhan in a langmi inn paohpaoh mei kan vanter. Kan i hngilh maw hngilh lo hme ka ti ahkhin sakhan cun meithal an van puah. Ka lau tuk nain an puah tawnmi a si ko caah ka hngilh tak. Tlawmpal ka van i hngilh ah phone call a ra i kan van i thawh cang lai tiah CNA kan pu Sang Cem nih a ti. Nazi ka zoh i zinglei suimilam pakhat lawng a si rih. Kannih pathum zong kan tho i kan i tonnak ding hmun in kan rak hngah hna. Minung kan tlin dih in kan hmunhma cio ah kan kal hna. September ni 9 zing ah khan Zerusik phu ah ka um nain September ni 10 zing cu 04 phu ah kai ṭhial. A ruang cu 04 umnak hmun hi sac duty a hngakmi pawl hna hawi hlan ah a kaptu ding kan si. Kan strategy i timhmi cu 06 le 04 nih duty a hngakmi kha kan kah veve hna lai i S sakhan chungah commando pawl an lut te lai ti hi a si. Sac sakhan ahhin duty hngahnak hmun hnih an ngei. Lam cu ka van hruai hna i a cheukhat kan hawile cu kan kaltak sual hna i lam an tlau. Lam a tlaumi hi CNA an si caah lamtlau zia zong an thiam. An tlaunak hmun ah dai tein an rak um i kan va lak khawh zau hna. Kannih phu 04 cu kan hmunhma kan phanh khawh dih cang caah a nung Pathian sinah bawmhhal in thla kan cam cio hna. Zinglei suimilam 5 ah kah hram kan thawk lai kan timi cu kan i rel hlan ah sac lei nih minute 5 aa duh ah an kan kah hmasa. Kan i kah caan a sau. A rauh hlan ah 02 phu lei in kan i khawng e tiah thawng an van kan thanh. Rak kan bawm u tiah an ti. Cu nih cun kan thi a linhter chinchin i kan meithal puah a rang ngaingai. Kha lio ahcun CDF nih meithal ṭha kan ngeih rih huaha lo caah duhning in kan kap kho hna lo. Lai meithal rumro si hna kaw kan zen thong hna an i tap. Kan pawng ah hin a ka zultu pakhat meithal ken loin a um ve. A min cu Zahup Lian a si. A lai meithal kha 07 phu i lamhruaitu ah ka chiahmi ka hmanter. Zahup Lian cu meithal loin ka pawngte ah a um. Khual ka tlawn zongah a ka zul pengtu a si. Cun kan farnu zong 07 phu ah a um ding a si ko nain an kalnak ding kha a hmunhma a chiat ngaingai caah kan sinah ka umter. Nu a si nain a si khawh tawk in heh tiah a kah ve hna. Kan i kahka ah khan cun an mit au a phing ngaingai hna. CNA kan pu bik Pu Sang nih sakhan ahcun nan luhhnawh kho cang hna maw tiah kan commando pawl cu arṭhi in a van hal hna. An lehmi cu kan lut kho lo ee, a kan kah tuk an ti. Suimilam 2 chungah sac sakhan kan lak lai kan timi cu kan i timh bantuk in a si kho ti lo. A luh zong kan luhhnawh kho bak hna lo. An kan kah tuk. Cu chinchap ah CNA kan pu le a pawng ummi hriamngan in sac pawl nih an von khawn hna. Pakhat hi a paw ah a khen i a chungril tiang a rawk. Pakhat hi a phei ah a khawn i a fak tuk caah an tanpiak. Kan pu cem zong a tampawr ah a khen i a hma a fak ngai. Kan i kah caan nih a sau, kan khua nih a sik tuk cang. Kan bawhnak hram an sang i an cin fawn. Cunglei in ruah nih an kan surh. Kan khuasih tuk ahhin kuan thun zong a fawi lo. Meithal hmanh ṭhaṭhi in kan lawt kho huaha lo. Lai meithal a hmangmi an kuan nih a dih ziahmah. Cheukhat meithal le zenthawng aa tap. Awlokchong le vansang in kan um hna. Khua a ceu tuk cang i sac nih kan umnak an theih cang caah annih nih rem tuk in an kan kah. An umnak a ṭhat hlei ah an hriamnam ṭha kaw an kan thah dih deng. A bik in sac sakhan he hmaitonh ah a ummi pura lei in a kaptu kan hawile CDF le CNA hi a den tuk hna. CNA lei zong nih a si khawh chungin minung le zenkuan an vun kan chap ve. Pura i a ummi Zirusik phu lei ah i ṭhial ding le zenthong va lak kan hau. CNA kan hawi pahnih cu nannih rak umpi hna ulaw kannih Zirusik phu lei ah kan kal lai, cun zenthong zong kan van lak chap lai kan ti hna. Meithal aa ken lomi ka hawipa cu khah kan umnak kan i ṭhial lai tiah a liang ka muai i kei thlanglei ah ka zuang. Ram a buat tuk caah motor lam chuah a fawi lo. Lamdil tlang le pe 20 renglo a sang. Cu hmun in ṭum ding cu a har taktak. Kai hel ahcun a caan sau tuk ka rauh fawn lai caah diltlang cun ka tolh chih. Lam ka phan i ka hna a ngam. Ka ṭumnak khan van ṭum ko ka ti i cunglei ka zoh cu kan hawipa a ra ti lo. Arṭhi in CNA ka hawipa ka chawnh i ka hawipa cu ziah a rat lo ka ti. Ai hngilh hi a ka ti. Cuticun Zirusik phu ka hawile sin ka phan. Annih zong an zenkuan an chambau ngai cang. Sac nih Lungler khua chungah hriamngan a thlak tuk caah khuami ka sia an herh tuk. CNA Kachin ram in a rak tlungmi kan hawipa sinah khuachungmi ka va zoh ta hna lai, zeidah an lawh hnga ka ti. Kan zul thiam la lo, ralring tein cunglei hna zoh pah, hriamngan nih an tlak sual lai ka ti i khuachung ah ka lut. Pathian nih Lungler cu a ven i minung an him, inn zong fak tuk in a rawk hna lo. Raltuk ah aa tel lomi, sualnak a ngei lomi mipi umnak hriamngan in an kah tuk caah kan thinlinh a zual chinchin. Lungler rungvengtu phu kan khem i zenthong lak dingah ka nau pakhat Thawngṭha Cung ka fial. Kan hawile cu an i kap cuahmah. Suimilam 6 renglo kan i kah cang caah ruahlopi in jet fighter a van phan. Sizung sang ka phak lio a si i khuami pakhat he lungkhur ah kan i dup. Phone an von ka call i Lungler chuahtak ding in zaam an fial. Jet fighter nih cun sac sakhan pawngkam cu voili a hel i CDF le CNA an umnak paoh bomb a thlak. Kan hawile nih lungdongh tuk ah KA in an kah chih ve. Duhtawk in an kan kah hnu ah an kir. Mi cheukhat nih cun jet fighter nih khan khen ding in cun an kap hna hme maw an kan ti. Cu hnu ah an kir ṭhan. A si khawh chung in tlik le zaam cio a si. Minute 10 a rauh hlan ah kai ṭhan u tiah order a chuak. Ram le miphun caah nun a thapmi nih cun kai ṭhan a hau. Ṭih tuk bu in i hnek chih a si. Cu lio ahcun jet fighter a dang a van ra ṭhan. A duh tawk in bomb he meithal he an kan kah. Ka pawng i a ummi CNA pakhat hi a ṭawk ah fak ngai in a hliam. Lu le taw hngal loin tlik le zaam cio a si. Khuami zong jet fighter a rat cun kan chiah hnanak hmun ah a um ti loin an tli an zaam. Khua a kaang dih cang lai an ti i kham awk ṭha loin khua an chuahtak hna. CDF le CNA zong jet fighter nih den tuk ruangah hmunkip ah nunhimnak dingah zaam cio a si. Kan minung kan vun i hlam hna i Bungkhua ah i ton ding kan ti. CNA lei in minung pakhat le CDF in minung pakua an bau. Keimah ka naule chungin minung pali an bau. An thi cang ko lai kan ti i kan ngaih a chia hringhran. Pehtlaihnak dingah le kan i kah lai ah an phone kan fimpiak fawn hna. Suimilam 2 hnu ah Ralpel khua kan naupa pakhat phone aa kenmi cu kan farnu nih a pehtlaih khawh. An nungdam ko tiah thawng kan theih i kan hna a ngam tuk. Bungkhua pawng ahcun kan i din hna. Kan i kah caan a sau hlei ah kan meithal thawng le bomb thawngpang ruangah kan hna nih a theihmi zong a dik ti lo. Phone call a ra i ka van tlaih. Awng awng a thi an ti cu a si maw a ka ti. Ka thi lo, keimah ka si ko ka ti. Cu lio ah Fordland motor pakhat cu chuklei ah kiruan in a rak zuang i cu jet fighter a ra cu an ti i cheukhat cu lamthlang ah an i hlonh manh. Mah vial hi kan chim khawhmi cu a si lai. A ngaitu nan zate cungah kan i lawm.